Drugi dzień naszej feryjnej rajzy. Są my we Peczu, miasto we Barani na Madziarach, we południowej Hungarii. Miasto wielokulturowe. No, za nami meczet, no już nie funguje. Widzimy półksiężyc, no ale na nim krzyż. Toż dzisiaj nie ma już to meczet. Widzieliśmy też dzisiaj synagoga, też nie funguje, było synagoga. Z drugiej zajty mamy katolicki kościół, mieliśmy jeszcze kalwiński kościół, luterski kościół, to wszystko funguje. A czemu ten meczet? No a meczet, no a też święto kolona Trójcy, no i habsburskie budynki z XVIII-XIX stulecia. Turcy tutaj byli od XVI do XVII stulecia. Prawie 150 lat reskirowali we Hungarii. No i takie pozostałości między innymi mamy, jak meczet, jak termy we Budapeszcie. No i tak to wygląda. Warto się też wspomnieć, co tutaj we Peczu w roku 1367 założyli pierwszy uniwersytet we Madziarach. Czemu nie we głównym sztacie we Budzie, a tutaj?